Fyrir Blikana annars hefur þetta verið svolítið bara lokað hingað til en hann kemur hárbolti inn á Viktor Karl en hann er ekki að taka með sér og já, vill fá víti og fær víti Viktor Karl Einarsson að fá vítaspyrnu og Ívar Orri er að hífa upp hvað hann heldur að gula já það er að gefa Tarik gula spjaldi sjáum þetta hérna þetta er afskaplega lítið að mínu mati hérna Tarik rétt ítir í bakið á Viktor Karli, það gerir Höskuldur á móti Svíanum Eskilinn inn í markinu, Höskuldur Gunnlaugsson með spinnuna og setur þetta örugglega til hægri, sendir William í vitlaust horn og kemur Breiðablik yfir á 18. mínútu. Vantur hann er vel á verði í rammanum, kemur Benedikt Vorum með þessa sendingu inn á teginn, þetta fer af Morten Olsen að finna stöngina og það er Sergin Fowler að jafna leikinn. Já, þetta var ekki fast þarna en... Þórólá á bekknum til að mynda Andri Rúnar Bjarnason, hann er á bekknum. Samt Jóhannes Selven, Vladimir Tufičić, Orlíðan Norris, Guðmundur Ásnar Svavarsson og Friðrik Þórir Hjaltarsson. Hérna kemur spinnan inn á teginn, þetta er frábær skalli á Daniel Opekær. Þetta er alvöru spinna líka í Höskuldi og Daniel að gera sitt annað mark skorað á móti. Menn ætla að halda sér upp í deildar bestu, þá þarf hann sennilega að komast í tauginn, allan að nála því, Andri Rúnar. Þetta gerir Silasson Ganni vel, kemur á Sergin Fól, Fól kemur fyrirgjöfuna, þannig kemur skotið frábært mark, Andri Rúna fyrir yfir boltan og Benedikt Warren. Jóhannes var hann aftur og kjúminn hér inn á teginn, Jóhannes Valur getur skotið, setur hann út í skotlegur og frábær skotu þess í gegnum. Arnar Frey Jón Gísli með fyrsta marki hér eftir 5 mínútur. Hér spynir hann teginn og skalli og það er sjálfsmark er að gera þetta Erik Sandberg sem er að koma að skamanum í 2-0. Hlutur að henda hér inn og finna Henrik, aftur Oliver sem að setur hann fyrir markið. Marko inn á teginn á Jón Gísla og þeir basli með reynsta frá Jón Gísli vendar í skott og setur hann að markið sitt hér. Ía 3, HK 0. En svo dubbursending og skamenn á að reynsa þetta frá. Viktor gerir þetta lala, hér Steinar. Setur hann hér upp í hlöpuleginu fyrir Jón Gísla sem að nær honum og er að smeyja sig fram fyrir Þorsteinn hér, komin inn á teginn. Það er að bæta við hér í lokinu og hér dettur hann nú fyrir utan. Marko á Viktor sem fyrir skoti og setur fjórða mark skagamanna hér í fyrirháleiknum Viktor Jónsson. Nýju. Jóhannes. Og hér eru skagamenn að endanlega ganga frá HK. Viktor Jónsson með sitt. Það er að bæta við mörgum þetta flottu bolti. Ingi komin hér, rennur hann hér út í teginn og það er sjötta markið. Þriðja mark Viktor Jónssonar. Hér er Jóhannes. Mark
sko, Jóhannes aftur frábælega gert hjá skagamönnum hér og sendingin inn á teginn og Viktor í stönguinn! Fjórða mark Viktor Jónssonar! Ía 7, HK 0! Nú er nefnir Hilmar að leta hann vissan násaftur fyrir síðan nær að senda á Árna í markinu. Langur bolti fram, flikkunum hér áfram á Viktor. Viktor með Ármann með sér. Það Viktor að setja fimmta marki hér rennur honum á Jóhannes Vald sem að skerir sitt fyrsta og áttunda mark skagamanna hér. Já, það fylkismennir, þeir fara ekkert með marka upp til þeir fara upp hérna. Í þessum þeir býða bara heima. Álægilega gert, Hörður Ingi, hér hefur hann tíma og pláss, Hörður Ingi og skot! Í markið hafði Gylfi Þór Sigurðsson sem að kemur valsmönnum yfir hér á. Já, það er erfitt fyrir að þeir eru tveir hérna frammi, fylgismennir og svo tveir á miðjunni og svo fara allir hinir í varnalínuna, þá verður erfitt að... Flott sending hérna og Gylfi með meiri háttar sendingu þarna á Patrik Hafar Lukas Logi sem að lyfti. 2020 frá Vestra. Járbæinn og hér barða það inn á teiknum, gengur ekki á fylkismönnum og Valsmenn koma hér, Adam Ægir situr hann upp í loftið þannig að Tryggvi Hrafn hér inn fyrir á Sigur Egil og hann kemur honum hér á Adam Ægir og flaggið niðri, þetta markið telur Adam Ægir Pálsson. Ragnar Bræði að koma sér í vandræði þarna og Guðmundur Andri sloppinn í gegn, ætlar hann að klára þetta sjálfu, nei, sendur boltan hér á Patrik Pedersen sem afgreðir þetta og engja þarna hefði getað skorað sjálfur, hann Guðmundur Andri í 100. Sigurður Bjartur tekur sér stöðu hérna alveg fyrir framan Steinþór Már og hér kemur skalli og skalli frá Oliver Ágúst er að koma. Sveitmarkir og hann hýtt hann ekki hérna, hann áspjörn og hér er Hallgrímur, hér er tækifæri og þetta er vítaspjörna. Já, Arnar Þór er að dæma vítaspjörni hérna. Hallgrímur Már, en þetta var klaufalegt hérna hjá FH-ingum. Já, mistu bóttan, klaufalega. Sindri Kristinn að fá áminningu hér. Hann er nú stór í markinu, þetta er nú mikill lukkur. Já, Hallgrímur Már og hann skorar. Setur hann hérna alveg út í stöng, Sindri, Kristinn hins vegar í rétt. Út af þessu heldur hattu hann með þá inn á.